Okay. When he October 12th niya, ani minzi ka tisak na kalal dalawa. Deadlift ka niya, zanin joy gym po, injung ka hanhong to pa. Bal nget latta ama so yung daw kanin. Lahin ko ya bang equipment den da so na do na po yanin. Ang tin niya ka deadlift doon ka shelo het lahi arem de ulega het lahi ka ti felanga. Tahan ka deadlift nga. Pay to ta pay to see men chung dewa deadlift platform. Tahan ka kalsin nga. So ta de sam kan ni. Het la ma hen dam de re in hoya cardio section ka ta dia. Subang chuanin voina kan lift poi mo bel to deadlift ania compound movement. Deadlift pot anga set rate kan nga 8 sets 5 reps mo. Sumi zawa. Accessory movement lower pakhat. Chuanin naktuk Sunday in sia. Lateral raise wel ke add weight ya, add low weight di bel ni. Deadlift platform na CMC ya. Deadlift ya. Una, power up so first setที่113ตันโน่นะใส่ตัวพานิเซตเรียบกันเองเวก้าทางไม่เป็นเดินเองปักใส่จ่าเวลไม่มาใส่กับเด็ดนี่ละจริงๆเลยชอบเลยตัวนี้Ikanin set kat kazuwa weight training shim shim kumsong pakat don takal ta belt ka mong ngai lawa belt ka mong ngai lawa ban ka ve man ngai le ne mo dik tak ka choni core ne ya lower back ne ya core mo lower back in gym on back core ka base yam choni deadlift ti akla lo chu ko ni lawa warm up na changa belt kan mang re ko chuna ngai na mo mo soft ta de ani baga belt man ni poi lo wa for example in season on poi ke lo wa fix stance when in here chance ka injuries ka ni ya ma se tu ya ni lo wa off season ko belt mang re so ding ko develop on till dang extra layer taksa mi ni lo ka stability ta ni hom ta ni ka game on don lo force pro gives that ka game on don tu chu direct tu ni hey here ni the muscles ke now intrinsic muscles ka strengthen ba lo ta deadlift thiam lo ta chu ni anti thiam mai lo na weight ka chu ti ni lo wa warm up na cha bel han train ni ko chu mai na lo chu ni belt train lo thei ki tu zo tu ni abi gin squat na te overhead press se deadlift te tu ba chu ni an lo zawa belt man ka chu lo ke pe lo ka hong ai lo to PR ko zung la belt less to se se tu le ma lo wa duai ka lung chha lo wa Bahkan lebok tu, deadlift ni ada mix grip manual ni kot tadi, itu tu lah gua ni. Entingnya grip strength kat atas tang gua nak cang ko, amak saya ni. Ega mesti ni kan mix grip man kat tu lah. Conventional deadlift grip pa wai mo hay man tu. Grip strength kat tu tu ni yang forearm muscles. So ni grip trainer ang site ya kita man kaya orders ni mani pun machine kan ni ta eh forearm develop na how can site so dia ni lo so ni
weight plate te gen ka khai me a ke chu ka deadlift don te hian ka squat don te weight ka da re hian put pahnia ken na sa ni ka tumani indirectly in ka grip ka train dik me ni kia ke som ni po ke ni la so ka ni nga chen ka thita hetia weight kan deadlift na tu mi te bench press mi tu mi te put pahnia ken chen na put pakhat khan ki mi la tien da lu tu mi la du le apina a barbell la lu na tien le lam thong chi la chu indirectly khan ni ka train ve ni chu mo ha gym se te ni chu meta-analysis kan kita or systematic review tu pun tahu ta deadlift mixed grip manghawa hianin bicep muscle tear na chance asa ni chu tu bang zuanin injury risk sang ina ni chu mixed grip man lo mixed grip kan mani pon titiang so deu tan first set na tu zong he kan mix ta ni mo ding lam malam ve lam dung lam second set ta chuanin le lam mix le tu khati khanin ka muscle strain the activation ka ai ang chi don zo ta a tear na chance ko ka adiam le don zo ina ni chu mix grip kan man ro ro chuan ma se me man lo tu a net thang tu ka ti chok khi ka ma ni me a ba set ni ka zo ka a za som thum turan za som thum ka hong ta za som thum ka nga ka chau le ke za som li ko a chan chu inin zing ka mu che sia ka training a ni zing a ka training lo le ko bai ka bench press na ka ko na dik ni set ni ka zo a set tu na ran lu le a or race cut to any better I am to do me cái mà hình push up củaเราchúng ta in la chak na lam ko ni lo ni dang chu ni se thama sa len tu se hei chu warm up ma ka lo mang lo la han ta working set ni ma ka chu anin da sang la ta da sang ku ka ka mong ta tu na chu anin ka chol ri ka ti ka chol ri ba han ma su shock ka du la ba cha ku vak ka du la ni tu ba chu anin 135 ka chau nge o tin tu na ka lu ka su kek me ka 135 ka deadlift le ka deadlift ka chu ni ma set tu tan chu ni to ka tin pia wani ka working set atan chuan khanin mo mi ka do ka ti san chuan ni ka la belanga ni lo chuan ni LD lo set ka zo to a này sẽ để đi sạch là rồi hai cũng là như này của tôi bị chu 135 không mong làคือครับขันนัดขาเดียวกันบ้านนี่ถ้าเราเสียดูจูนั่นดูเด็ดอ่ะเส้นกันที่สุดเลยนะนี่น้องเด็กจูขันนัดเราส่วนนี้ริปสตริงที่หนาตั้งโชคที่กระทรวงหุ่นสกุลเราเดียววันด่าไอ้นี่แหละที่บอกแล้วมาที่นี่เนี่ยเซ็ตที่จูโชคกันเลยสักเลยนะเซ็ตตุ้มกันเนี่ยนะ Done. Chọn lạc
ngay rồi này em thả nó dễ là do deadlift ka zoa incline bench cái này cũng đâm ra lên row này cái cả lâu thì dấu to row zo cái này đâm ra row cái này thế này lateral raise leg rear delt raise pump nan về mấy cái edge nữa pump anh như vậy hay strength movement nó làm pump anh bằng repetition là tầm ta hypertrophy cái em được ra cái gì cả hiện chúng ta chơi repetition có 20 cho 25 không ta các mong tổ zo các thì accept các cái lâu zo to lateral raise hi các form hi nên là một chơi heavy bodybuilder whole lateral raise này anh nặng bắt đầu mấy thế á chân chu biomechanics can lap so in or exercise can thiam no chun exercise movement trainer ni do ni liver system kan thiam ngai le class 1 2 3 liver biomechanics ang zong chuni ko chuni ka khu thi head la lateral raise ba ai chu elbow hi heavy angle hi a straight fuck down no di chu ke chu mo ai so le tu na khan a chan chu shoulder injury ka thawa basketball khel ka nia sport khel ka ni ta bodybuilder ang pa ai ka ni lo ta looks not ka ni lo ta ni ki tu wan zo ning tail body ka flex na sa don zo ta zo ning weight ka the chawang de me the ma se the chaw lo ni china so 25 seconds 25 to 20 seconds ka so lang rear delt ka fly về đó na em bây giờ hiện dumbbell lunge này đủ cái nia mà sẽ các sợi đồ ăn khan để đi lại anh làm sao để vượt trên na na đi các bonus cái bạn phải thì mà rồi cái điều mà chú ai chú ni với là các khởi đồ thấu cor cũng phải cái tiếng cái tiếng làm todo đó là ta chú không chú chúng mình in moya isometrics rehabilitation so when you sit there do not rear delt fly for key but it do that whole effect and then I look down on it so ito ang kanin pump le hypertrophy bigay mo ang kanin at dobla mapisa ka form at ikituk tolo nga jerky movements ka ulit doon eh hindi sa waniyan eh lunge day kung kanina ano ito ang lawa core set eh kung yung nga sumisawa rehabilitation isometrics kabiyan kasong ka wait na video sa neos bayo